Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé hóro tal, miçá tal, zal tal, ki ki tal asé dé miyai zuai bekkún gorédde eçé, fulic aiyé dóro goríyoré dóijje iínoré. Toi ibá enol zainto sóti ítarare añí baçí goríyoré buzái diyum. Aziya tarík óilde 21 tarík Jun 2025, aziya din óilde cónibar. Hóbor ziyán asé yían Malaysiar Bukit Mertajam hoi ziyán asé yíanottú publish óiye dé endilla hóbor. Yíanottu kessú maincé BMO hoó falla. Toi eçé hóboror mazé lekédde, zibá niki Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah hoiyére asé dé asé, yíanor boro fulicor Assistant Commissioner Helmi Aris hoi zibá asé, tañí torfóttu hoódde, fulicor torfóttu bóle goni goni endilla 40 hañsá hañsé baár dicca manúic zetará niki protest gorér, protest hoilé horotal gorédde eri buijjó niya. Toi horotal goríbar cómot mazé endilla kilangor kessú ven asé dé, ven ó lamba lamba venoré hóraf gorí félaiye báñgi súriyoré. Toi ítara ziyán mazé táke dé asé, ziyán niki The Summit hoiyére ziyán niki ekkán building asé dé asé, e yíanor mazé gota háliya zibá niki rait guzori giyé dé asé, íbar mazé horotal goijjé, baade ven ten báñgi félaiye. Yíanolla bóli fulicor torfóttu 46 zon hañsá hañsé baár dicca manúic iínoré giraftar goijjé. Giraftar gorí baade endilla 4 din hañsá hañsé rimandor mazé luwa giyé en hoiyére leikké. Aró fulicor torfóttu hoódde ítara gota háliya ratiya zibá niki protest goijjé dé, horotal goijjé dé asé íba ratiya endilla 10 baze dé tunor mazé eriya buijjó né. Toi horotal gorédde thaimor mazé abar fulicor torfóttu 10 baze 42 minitor mazé fulicor hañsé riport goijjé dé eriya awam pablik ókkolor torfóttu. Endilla baár dicca hodún hamwala manúic ókkole endilla building yíanor mottú zai horotal goijjé. Ar horotal goijjé dé ítarar ziyán niki building asé dé asé, e building yíanor mazé mani ítarar táka loiyóre mani ítarattu kú no more dé. Kú no more hoilé buzór, ítarar mani mon motafek no dé yíanolla bóli ítara protest gorédde en hoiyére leikké. Yar baade aró hoódde fulicor torfóttu ki mamala óiye dé yíanor babote tahakikat goijjé bóle. Yáni ítara tahakikat gorí fulice luwat faiyé dé, eçé ze building asé dé asé, yían óilde ítara hamwala baár dicca manúic ókkol ítara ze kompanir mazé ham goré dé asé, kompanir torfóttu ítarare yían asrama hísafe tákibolla diyé dé. Asrama hoilé onora buzó, yá kessú hostel en hoó, ar kessú asrama hoó, yá tuáñrar torfóttu buzito sailé, mani kompanir torfóttu ítarare tákibolla zaga diyé dé, zaga yíanor mazé, buijjó né? Toi ziyán niki ítarar industri ziyán asé, yían óilde Bukit Miya hoi ziyán asé yíanor mazé. Toi eçé hoódde ítara mani gota háliya zibá niki horotal goijjé dé asé dhoilla bodoilla. Ítara ze zagar mazé táke, zaga yíanor mazé bóle eçé ziín baár dicca manúic asé, ítarare cuñça no háibolla mana goijjé. Yar baade ziín niki nicá faní ókkol asé dé asé, íino no háibolla mana goijjé, agor zodi táka foredde en hoilé. Toi ítarattu kú no more dé, mani ítarattu eçé tákibo yó, ítarattu nicá faní há foribó endilla ariya. Toi yíanolla bóli ki goijjé diya, ítara horotal goijjé dé. Toi yar baade ítarar zibá niki hostel yíanor warden asé, warden hoóde mani zimmadar, mani soidar hoilé hoi faribá. Toi soidar torfóttu ítarare mani zoribana toribana maijjé en hoór. Toi yíanolla bóli ítara horotal goijjé dé, buijjó niya? Toi building mani ven ten báñgi félaiye. Toi ítarar zibá niki protest gora, horotal gora asé dé asé, íba behazor. Mani nicá faní háibolla, buijjó né, cuñça tuñça háibolla zaga yíanor mazé ítara protest goijjé diya, mani ítarare ejazot dibolla. Ar zibá niki horotal goijjé dé, protest goijjé dé asé íba ratiya, buijjó né? Ar gair kanuni Malaysia decor mazé horotal gorédde hoilé age hókumotor torfóttu ejazot luwa foribó. Ejazot lodde no hoilé bolke hókumotor torfóttu fulic wagaira zaga yíanor mazé specially direct mani giya dibo, ítara security udda dibo, ítara ín mani hono hotá sora goijjé. Yar baade ar kompanir ven ten báñgi félaiye. Malaysia decor mazé hono uggwá maincór ze hono kisimor sis tuáñra nuksan gorí no faribá, nuksan gorédde hoilé baziba. Háir ín baár dec ten hoiyé dé hon kom ki kom dóri óre no hoó. Assalamu alaikum.